Oke guys, selamat datang kembali di channel YouTube gua. Sesuai judul, jadi di video kali ini gua bakal ngasih kalian aplikasi KineMaster Mode ya, no watermark, sama mentahan green screen, sound effect untuk video XOY. Oh ya, sebelum gua ngasih tahu info-infonya, kalian harus tonton video ini sampai habis teman-teman, biar kalian paham, oke? Ini tampilan KineMasternya ya. Ini versi temanya tema langit malam teman-teman. Kalau ini dalamnya tuh. Oke, jadi gua tadi tuh dapat KineMasternya sama mentah-mentahan green screen, sound effect dan lain-lainnya itu dari grup ini teman-teman. Jadi grup ini adalah grup untuk para editor pemula ya teman-teman ya. Di sini juga kalian bisa nanya-nanya, memposting video, minta saran atau apapun itu teman-teman. Nah, kalau kalian pengen lihat aplikasi KineMaster dan mentah-mentahan green screen lainnya, kalian tinggal pencet aja pengumuman teman-teman. Oh ya, di sini juga anggotanya udah 485.000 ya teman-teman ya. Pertumbuhan grup ini sangat cepat teman-teman. Kita pencet aja pengumuman. Nah, ini dia. Tuh, ada KineMaster Pro, KineMaster Cyber. Ini juga ada catatannya ya, pengguna HP Xiaomi seri Redmi seperti Redmi 6A kadang-kadang ngebug ya saat memakai KineMaster yang Android 6 plus 7. Jadi disarankan untuk menggunakan yang 5 saja teman-teman, atau Darknet. Oh ya, kalau kalian pengen download KineMaster Darknetnya, nanti link videonya bakal gua kasih di deskripsi teman-teman. Kalau HP kalian bukan yang Android 6 sama 7 teman-teman. Mengguna Huawei atau Honor ketika saat aplikasi yang berjalan muncul pesan gagal menginisialisasi perangkat, silakan install aplikasi Parallel Space atau Multi 64 bit, lalu buka aplikasinya dengan aplikasi itu setelah di cloning. Kalau gagal menginstal, hapus dulu KineMaster dari Play Store dan mod lainnya. Cek penyimpanan minimal 100 MB, gunakan versi sebelumnya, kemungkinan tidak support. Ini dia pack mentahan untuk editingnya ya, mentahan green screen 3 bagian terpisah, mentahan langit dan awan bergerak, 100 sound effect transisi, sound effect semua senjata, sound effect funny moment, template meme, pokoknya banyak bener teman-teman di sini. Tuh, sound effect meme Indonesia. Pokoknya nanti bakal gua kasih linknya di deskripsi ya, semuanya ya lengkap, oke? Tuh, aplikasi lainnya silahkan cek nih link ini. Pokoknya nanti bakal gua kasih semua teman-teman di deskripsi. Oke, ini kita patin aja audionya. Nah, ini dia KineMaster Pro Indonesia ya. Ini custom temanya teman-teman. Ada tema Mobile Legends, ada tema PUBG. Nah, di sini juga ada KineMaster Pro yang biasa ya. Tuh. Ini KineMaster Darknet yang udah gue jelasin tadi. Oke, gue bakal jelasin dulu fitur-fiturnya ya teman-teman ya. Jadi fitur utamanya itu adalah udah support reverse, cut 0,1 detik, fitur baru, EQ dan voice changer baru, dan semua fitur lama kayak chroma key, blending dan lain-lain udah ada semua ya. Dan termasuk no watermark. Tuh, ada tema Free Fire juga. Update fontnya tuh ada font SpongeBob, Avenger, Lemon Milk, Bubble untuk membuat komik dan lain-lain. Pokoknya emang KineMaster ini the best gitu teman-teman. Tuh ada KineMaster Cyber. Nah, ini dia sound effect Indonesia part 2 nya tuh. Ada kurtakan ginjal kau, masuk Pak Eko, Mamang Garok. Tuh. Pokoknya lengkap banget gitu teman-teman. Gila sih. Grupnya emang the best gitu loh.
Cara downloadnya itu download dulu aja filenya yang di atas ini linknya. Terus buka menggunakan penampil catatan atau HTML. Seleksi linknya dengan menahannya lalu pilih salin ya. Terus pastekan di browser kalian seperti kalian ingin mengetik google.com. Paham gak sih kalian? Nah jadi kayak gini, kalian download aja. Tunggu 15 detik dulu. Oh ya, kadang-kadang ini kalau linknya error, downloadnya di Chrome aja ya. Di Chrome. Di Chrome. Sabar, kita salin dulu ini. Salin. Oke, udah. Terus ke Chrome. Oke, udah. Kita pakai Chrome aja ya, kadang-kadang suka error juga linknya. Terus download filenya, emang 1 MB teman-teman. Nah, oke udah. Nah, caranya adalah tinggal kalian salin aja ini, kalian salin nih. Salin ya, salin. Aduh. Oke. Terus kalian tempel deh. Nah, terus download. Tapi ini ribet ya teman-teman. Jadi karena gua ini baik. Jadi nanti yang di teks tadi langsung gua salin aja di deskripsi, langsung gua taruh. Jadi kalian nggak usah kayak gini, ribet soalnya. Kalian tinggal pencet aja, terus download. Nggak perlu kayak gini, nggak perlu disalin-salin segala. Tapi kalau error gitu kalian salin terus downloadnya di Chrome, oke? Ingat itu. Gampang kan teman-teman downloadnya. Kalau download KineMaster juga sama teman-teman. Kalau error yang kata gua tadi, downloadnya di Chrome, oke? Nih misalnya ini nih, tuh salin. Tunggu 15 detik, lalu download deh. Gampang kan teman-teman? Duh, keluar lagi ya Allah. Tuh, tahan juga nanti langsung gua taruh aja di deskripsi ya. Pokoknya lengkap banget teman-teman di grup ini. Oh, ini juga ada grup WA-nya. Kalau kalian pengen masuk, tuh salin aja link ini, terus pastekan di kolom web browser kalian, ubah itu menjadi ini dan pastikan besar kecil hurufnya benar. Selesaikan semua tugasnya untuk menuju link grup chatnya. Kenapa sedikit ribet? Biar kalian tahu perjuangan untuk masuknya dan tidak asal keluar atau sesuka hati melanggar aturan. Tuh, ini juga KineMaster yang tema apa ini? Tema Nusantara, tema anime, tema langit malam. Pokoknya nanti semuanya gue taruh di deskripsi gitu teman-teman. Saking baiknya gue gitu loh boy. Ini KineMaster yang versi biasanya ya, yang original. Jadi tolonglah gitu, tolong woi, tolong subscribe channel gue gitu loh boy, biar cepat 1000 subs gitu. Capek gue anjay 100 subs terus. Kadang-kadang gue tuh males makanya buat kayak gini nih. Orang tonton video doang nggak subscribe, cuma ada maunya aja gitu loh boy. Itulah kenapa gua males. Juga ada sound effect dan backsound alam ya. Oh ya, gue juga udah izin sama Bang Satria ya untuk upload video ini. Jadi kalau kalian pengen share apa namanya itu tadi yang mentah-mentahan itu di YouTube atau apapun itu, linknya jangan diganti, oke? Hargai moderator gitu. Kalau orang udah capek-capek buat, kalian enak bener ganti-ganti link.
Jadi link downloadnya jadi diganti gitu loh boy. Kalau pengen izin chat aja WA nya nih. Nih tuh, slow respon. YT nya Satria LD itu. Subscribe juga ya boy ya. Tuh di sini juga ada tutorial-tutorial, pokoknya lengkap banget gitu teman-teman. Gila sih. Oke. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.